Reit, dwi'n dechrau efo'r dillad gwyn. A'r rhain yn fan hyn yn hongian yn barod wedi gwneud bore yma. Wedyn, dwi'n gwneud y dillad lliw. Ac i orffan, y dillad mwyaf budur, y ffustion, a dyna beth sgyn i yn fan hyn yn fy nhwb golchi fi. Y dillad budur, ac wrth gwrs, sebon. Fedrai'm golchi efo dŵr ar ben ei hun, dim ots pa mor boeth ydi o. Dyma fo'n sebon coch i lwch. A ogla glân arno fo, fyddai licio ogla sebon coch. A fyddai'n gadw fo yn y fowlen arbennig yma. Drychwch, mae yna dyllan hon, lwch, er mwyn gadael i'r dŵr ddraenio o'r sebon i gadw fo'n galad ynte. Wch chi, mae yna ddarn o sebon coch fel hyn ym mhob un dosbarth yn yr ysgol yn y pentra yma. Ac os ydy'r plant yn deud geiriau hyll yn rhegi, wel, mae'r athrawes yn sgwrio'i tafod nhw fo sebon coch a rega nhw byth wedyn i chi.